ໃນក្នុងព្រះជាដកសម្ដែងដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឈ្មោះកុសៈជាដកកុសៈកុសៈស្ដែងប្រែមកថាស្ដៅភ្លៀងឯណកុសៈជាដកតាំងតែនេះជាឈ្មោះនៃព្រះបរមពុរិស័ទដែលព្រះបរមពុរិស័ទនឹងឯងបដិសន្ធិជាព្រះបាទកុសរិយ បាននិយមទៅក្តីតំណាងរៀបរាប់ខាងដើមថាក្នុងកាលដែលព្រះរាមាភិបព្រះអង្គទ្រង់គង់ប្រជញ្ញនៅឡើយក្នុងការនាំរៀនពិខុវិអង្គដែលលោកនៅនឹងវត្តជាតពុននិមន្តបិណ្ឌបាតក្នុងក្រុងសាវត្ថីនិមន្តទៅនិមន្តទៅស្រាប់តែចាំយកនៅអារម្មណ៍ដែលមិនស្មើខ្វះការសង្រួមភ្នែកខ្វះការសង្រួមឥន្ទ្រីដាក់ខ្វាត់ទៅចាំ เนียงกัญญามะเนี่ยอ่ากรงสาวไทยนั้นอโยยตึก็จัดตัปปมนมันอาจจะไปประพฤติศาสนะพระมัจฉริยะโคติดบ้านตลอดมวลมาวิ่งหาเนียงนั้นมาได้มาเป็นนิมิตอารมณ์เนียงนั้นที่นั้นจะเกณฑ์นั้นจะเป็นมันดังทะโลกนั้น ไอ้ไม่เต้ปันแต่โลกนั้นกรรมยกในลิมิตหนึ่งมาครบสำหรับจัดให้ทัดเนื้อเอาสะอาดใจยังไงในขนมจัดเปลี่ยนในนักกระตัดจะโรคอารมณ์นั้นบัดเพลิดเพลินจะไปชำระเลยยังไงก็แก่ก็ไอ้ออกจังสัก ปัญไตบานสักพระมิจฉาไรยังช่วยนำใจกวาดเปรตเมียนประเพียบองตรงตราสุดใดลำลับมาใดลวงโลมเอาเชิญท่าระบอกจังอ้อหนึ่งนำเอาในตกตกประจำวัดดะโจเนี่ยเคยก้นกำไรในศาสนาพระมิจฉาเยอะนี่ เติมนำอันเนี้ยรูปพัดปีสิกรายตกบ้านเมตตาเครียมคือเกียรติสตรีดาวพระมิจฉาเยอะทัวอย่างนี้เองเจ้าเนี้ยสำนักดังจับทั้งสองจงทราสมัยลงจิตทัวอาแล้วเจ้าเนี้ยท่าธรรมดาเมตตาเครียมนั้นเกียรติสตรีดาวศาสนาพระมิจฉาเยอะอย่างนี้เองอัมบาบรอาเจนีบ้านใดดาวบรอนั้นประเสริฐ ก็เตรียมเมตตาเตรียมครบสังกัดจัดได้สองก็ตรงกลวงในเชียนใดพิฆาตอาราตเนียสมัยสองตรงตาสมได้สองก็ตรงตาสมได้ท่ามเนียพิฆาตทั้งหลายขนมอัตติจักรในขนมหนกัวก็สาวัตติในการนับประบาดเอากะเก้ากระเรียกครบครองเรียกสมบัติในขนมหนกัวก็สาวัตติ สมัยมุนเปรียสมาสามพุทธองค์บานตรัสนั่นเองมันอยู่นะเจ้านะมันอยู่เต้จนเนาะประพุทธกัสสปะให้นั่งเปรียสมณะโกดัมรมครูนิยมนั่นนกโกกสาวัตเตยนั่นคือกลายมาบานเจนกโกกเชนาราเนาะเจ้านะนกการโนประบานเอากะการเกเรนั่นกลายเรไหมิ้นเปรียอาตมาเฮสัยได้เกี่ย อาทิตย์ตะได้เลยใส่สนามนั้นเปรียเตวีนั้นตรงประเนียมใส่ละวัตไตให้ใส่สนามเชิงเชิงเทียบนั้นมวยเหมือนประมวยก่อนเนี่ยน้องหนกโกก็ซาละไตครบโครงเสียสดัดคมน้องหมัดชันบัตเต้สดัดเชิงเชิงชราโรยหนกโกเทียบเทียบจมหนกประอังมันเมียนบัดประเนียมใส่ละวัตไตนั้น เป็นมวยก็ยืมตังได้ปัตนาดับใบอ้อยบางบัดรักษาเสือน้องชายเอาเป้าสับนึงกับยวนไตรเคลียนนึงเปรอะบรมโพธิสัตว์ได้ปองตรวงกรวงเจตเตวบัดในทางตาวัดตังออกประชวนเป็นมวยเคลียนนั่งเตวบัดมวยอังเตียดกับบ้านเปรอะบรมโพธิสัตว์จบเตะจะตาวัดตัง เตวโลกนั้นประเดชสันทิในขนมประโก้ในประเลี้ยงไซลวัตไตไซลวัตไตนั้นปลายมาถังเนี่ยเมียนเซอร์
tay bài tham mê nữa chứ nè mê nè sơ bro rẽ sơ sơ kia ác mà hai sơ thông lưu sơ sơm chẳng đẹp sơn thị rừng rai nâng có vinh ngài đấy để đẹp sơn thị nâng sắp cả tay và riêng những miền ca thôi ăn ra cùng chui nông đầm nai và đẹp sơn thị rồi bỏ đẹp vào đồng phổi nâng thêm chẳng bàn phật quơ nơi bây lên đà phần nền xây là vật tây nâng chiếc thòng hay nâng trường xây trên tiết bàn phật sốt chạ phật cô máu phật nhiết miền phật bày đa phật miệt đà hiện đài ông nâng đặt một phật bà rộng bồ rịch sạch nâng thá cọc sạch của mà phật bà rộng bồ rịch sạch chế ruột nơi của mà nâng chế đà chế ruột ấy có nông cả đó ban bật sốt bật mùi tiết đấy bật nụ ấy chọc tệ ông tí tê và lâu đài tham tao ở tầng thì mùi phải đẹp ở đông bồ rạch sẵn màu phần tàu thế tụ bởi nhất cho đại mùa khá chạy giấm bật tầy tồn ông bày buồn chạm đó thế nào chạy giấm bật tầy nâng tâm tay phải đẹp ở đông bồ rạch sẵn nâng hai tệ ạm phát xóa là căm ai khó con mình ra nhập nhau nói thà rụng nó ngạc rõ không ai cần ngất, không ai là ngất nữa không ai là rõ nè bằng tay bằng nhà khác vì chia sẻ là pha ấy mình chẳng bách từ riêng sở la ông tiên được rùi cha là thế cứ thả độc ấy khác nóng pha riêng với nức rốt hơn sở là pha khang kịch ca nghe chiêng cũng lạc, chiêng cũng nu, chiêng phơ ấy ấy cứ chết sắp rút cho nó ai chẳng nấy bọn chị dâm bạch tây nó rút sạch bằng tay bằng nhà mình đôi chiếc rẻ rìm bòn tê còn đại bàn rút sạch bằng nhà thơm ở đá chứ nè tâm nó to máu bà rộng bồ rì sắp để bàn chùm ra từ chân thông tới tình vi tùm lọc rẻ bệnh đá bàn miền bà tí trong lê rê xâm bạc nâng đó bà rộng bồ rì sắp đồng đến áp lý sách ở cực rộng rì bị trói chìa mũi bia miếng tê vi xây là vật tây nhau làm bay thả để dân nữ miền chỉ vật nữ lái dân bàn hơi bắt được bao dân áp bị sai thôi trôn đi thầm bạn dân miền vật tây chìa sọc chấm cọ bám bằng cọp áo bia miếng xây là vật tây đại chìa áp thầm hai xây nắng bình chung tầm nắng nắng tư đòi bia bà rộng bồ rì sọc hai thầm chẳng ơi sợi sợi nực nồng nực cô nấng sợi đài kia tờ cô sợi mạch đấy lắm nực nồng quen nấng tờ cô sợi mạch đấy để rực miệng sát mà nè bình chùn tư căm sầm nạc và sát rồi bóp rết và rong bồ rì sẵn ấy nằm đầm nắng đầm bay thả nâng áp đi sai rong đầm bay cực rong rì sầm bàn rết và rong bồ rì sẵn khơi niên để sạch nâng cho trở rốt chẳng bị chá rả nà phí chân mọc rút luôn ánh khơi hà mình phòng thế tế mình phòng thế nằm ở niên niên từ đây chẳng ít nó chất nâng rút dương ở khắc chẳng hiệt đi dương mình áp sai trục rộng rê chẳng bắn mình vô thể diệt thế nhưng bầm rái việt đa bệnh đa để quật nơi miền phải chuẩn nâng tọt non tròn cồn lốp ca để lốp ốc để chuẩn từ hai dương nâng chân từ bu hai để phòng bồi sạch nâng cực chẳng hết chân á miền sấy nọ miền sấy để tới đầm bay thả bầm bầm rồng nâng bầm rái để phòng bồi sạch nâng để phòng bồi sạch ao từ lọc ngọc vén cạp tú đầm nâng nâng đó để tề vi có cặp tu đó bệ ban ao cả ca kệ gì bệ bảy đa bệ rồng bồ đề sát nấn phong an tự ti á an tự ti ao diệt đa nấn luồng lốm bệ rồng bồ đề sát kia cùng rộp bì đón phong các bậc cày bảy đón các bậc cày cặp tu đó bệ diệt đa đầm bảy hà nấn buộc nghĩa là cuột cầu chi bệ diệt đa bảy đa ao thị chuẩn tình chấm lớp tị buồn tại tiện mình phụ ôm tam xâm nông phố rộp bò bà rộng bồ rì sạp tế bà bày ra nắng chân ai bà rộng bồ rì sạp rộp khổng rìa chụp bằng
Tần chẳng có rất là rộng bộ để xác hai kẻ thần xong bằng cổ xo ba rộng mây ốc bạc lịch xây đầm bây thả mình ao nhiệt đa bệnh đá miền ca khọ chất khọ bạc tì ấy tràn đoàn rộng bây lơ hãy bạc cái hãy đo cho lơ kì buôn bạc cái kịp tới đôi chìa chùm to rìa răng nâng nẹ miền côn tê thai phở quật mình rộng bài bạc tì còn vò không bạc tì bằng chẳng rộng bài có rốt bài có dục mẹ nóng khlén ao chiếng phơ chia sợ trầy mà nè hãy bà ông ấy có dục mẹ phơ chia sợ trầy mà nè đời khuôn bà ông bài phơ chia rút sợ trầy mà nè phơ dàng sợ áp đốt tê bà so bạch bạch hãy dục sầm quất ca tất cả khó liệt kia ao đôi mà nữ nhưng quý nơi khăn ông bình tốc đồng yên sợ trầy ngồi ấy đặt cái chiên này nó nằm vô cái rụp mẹ nâng máu trẻ bà bồ đình sát có tị tiên thả rụp nâng về mình sẽ ăn vì tọt từ này tọt từ nó về mình sát á chẳng ở chiên nó từ vô cái rụp để bà ông bà sang hơi nâng máu chiên nó bao phần tục đồng yên sẽ đây cho tới rồi mình khơi như rụp nâng khơi tế bà xo mà nơi cái đa bà tục ta lắp vững mà mình là tú đó trẻ bà bồ đình sát tham liên tế bảo so nâng nâng bần tục đầm yên sở rầy nâng nâng khơi tham liên tế bảo so mà bầm ra và ông ấy chẳng bệnh bảo rộng bồ đi sát có bán pháp thả cư chìa rụp mẹ đại dương bán thơ hay nâng ấy nhẹ chô tớ nông vô màu chuyện tâm lòng tiết luộc luộc chô tớ tiệt mơ đó rừng rừng mềm đã mềm mà nâng nâng đôi mà nâng nâng mê ấy mọt ấy nhìn là nhìn sọ ấy mơ đâu chẳng thế nào bây buôn mệt mơ tới khơi chưa mà nướng nằm vô má cả tú đó bè bày đa rồi miệt đà nướng thả bờ ruột miền na ở áp đôi chìa miền nó lại ruột miền mẹ nướng cứ thả ba phùm áp bị sậy miệt đà bày đa thả lọ pro bật bao dương chợt tệ chả tê vào lột mau để sạch cả tê vào đây cả tiền ở quăng tài miền liền na chia cụ bệnh nó để ban chị ác kiếm ai xây cho mình khá này chẳng ai cụ rệt bà rốt hàm mát ấn sinh thức sinh thóp nằm vô bà rụt mẹ nâng ấy đắt rực tê rưng đá ruột niềm niềm để xác mình tha rẻ phải chia rứ cổ bộ vông sạch ấy con thịt thay nhờ mơn mục mình thay ấy thế thảo trẻ rụt chẳng vô mà anh bà rộng bộ rụt sắp cơ thịt kia nền áp ảm chẳng nè bầm ra nó ốc tư trở đoan là cô mùi chô nông khổng tư rô bìm khơi xót ai miên nè tinh bình lai ấy đào mau nó nông hèn dây đấy miên lịch áp đó nó nông là cô dân mình miên sạch rây nó áp được miên đi thế mày tha rút cái thằng miên á thằng miên nè nâng miên bạc bà rùa chá ơn ấy kìa cái này lưu gì thật nông là cô dân nó gọi miên là nó áp giống tư là cô mùi thiệt nên ba mươi giang đây mình sơn của bạn đời rồi mời sao lưu cho cái thái cứ đăng á mà nhận được cô nó chỉ ba lo chiêng thì nơi nâng du hết cái thọ nên là nát sạt đôi miệng nâng xong miệng nó sạt á thì đạo được tay rung say rệt vào hàm mặt nó say ấy từ ban từ đó xa thì luyện được cổ khi nông đáy mặt tiệt nông cao nó phải chăn mặt tiệt cùng đây chuẩn bắt này trong xa cua là nó cua nấng trong xa cua là nó cua nấng miến tre hì chè bọt tre bầm bay on tre tre con tre bầm bay nè như vậy chẳng đây ở miền trung bầm bay nè hai tre niên bom nó mua niên bạc hì bạc tì màu bên trong thì cao bao nấng miến miến quần lử cứ thả sập bay nấng lần lâu áp rồi hốt đau cho miên phần lứ đó thế nào dục hơi là nghịch hơi nên nơi tập lưu prea đi nó buồn hạt chung với những lưu prea phần lưu cho lại bán mua hạt bạc thê và tẩy nó bạc thê và tẩy thê nó về phần lứ đó thế nào về tẩy nó là miên phần lứ rồi là bạc thê nó là miên miên phần lứ kháng mà nó dưng là na để sạch mặt là o giống cái đầu sầm bò là o nó là lưu lưu ấy dục là nghịch chân lưu đẹp ngày
sơn tha sạc cron sơn bơ lắm sơn mày đi đào flu giúp lắm flu đấy nè flu đâu và nắng ngoài cái hai flu chân không cả nó đào từ bùa à mát nó nằm vô sợi trầy mẹ nâng sợi trầy để sang nó chô được nông xa qua là nó cô nắng niên côm đây chìa mẹ bùm ra và niên phạt thê vật tây nâng niên côm nắng màu đòn chất bùm ra kịch ca nghĩa việc nhầm bùm ra chế niên côm nắng hết rồi niên côm nắng bàn nó chìa niên khởi chụp tà ràng niên côm nắng côm tăng chì dù yên lắm hơi bùm ra chế bùa tại ba bạc cắm thuở trắp rê chê kủa bút nắng niên côm nắng chìa chế kìa ràng chìa nắng ai prà niệm miên côn ở phố quân phố nó bầm ráo cái rót cái tiệt nam ấy không tiệt nó bầm ráo riêng tập thể là tẩy không cuồng tiệt nó sắp tới khơi rụp rụp nâng khơi rụp nâng mới bị chừng ngày ngày tới lim lim hai chỉ phi bay rồi mai mới tới gì bình riêng mà chạy riêng mà thấy gì nè nhỉ bẹt miệt đa bẹt bay đa trong triệt nhà sập ấy chừng nào chẳng bà ta chết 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 tới ó rụp rụp đại kỳ phơ thì ta mình ban mùi chùm nách để cái chai chết đọc của mùi chùm rìa nây bà niên mà cha anh thóng tôi chẳng ạ lưu chẳng thả ô ô giáng phụ rịch bà rõ bà chả là cô hơi hot nó rồi lưu niên cô nâng hai chẳng ô nó tục phết chạy mất chạp chọc của mọi chân tay nà niên ai mất chạp niên ai nâng nơi nà bán niên côn nâng việc rập tới cứ chế bật trái lấy bật bàn mặt trái cho nông xa cứ lệ nó côn đi anh cứ bật niên bông chua bạc hề bật tầy nông kia dột rụt mẹ nâng anh chỗ tới đâm đâm vậy khay khay đấy tình đâm anh tình đâm tình đâm tới bật bàn mặt trái nhưng bàn kia tình đâm thả bật châu ao cả ca trái đại dịch bắt không khả năng mà chăm bà tê đầm bây thà mọc phơi chứ tình loan ấy chân tình đăng câu nên chân mệnh mò bắt không mà rập án á thế nè bắt tôi tối o nó lượt ai thêm lượt ai chân bán bếp rê chia bà đăng máu thà bà bà nở nà hơi tục rụt nâng nâng hơi tục ai ai nhẹ đề nhẹ đại chế bong ôn chỉ nhiệt cục mà đai ấy cả na bờ rô rô nia na để sát tận đăng bàn hơi cái thay chụp rụp này chẳng có quơ rụp mẹ nấm phái bờ ban mặt trời nhân thể bạn mặt trời nhân thể o na từ tua yok rụp rụp mẹ đại sồn cái bờ đông bồ tát sang là nó nát từ tua chụp tới pro má có pu à ma pu đi bờ đông nương ấy grab phái bằng công lý bờ ban mặt trời nấm đòi thả phải nhắc cặp tầm nắng, cặp tu tầm nắng đó, bề thì chia dưới tầm bảy máu đây tầm nắng vô bề bật trái rồi bò bề thì chia tay, lìa tới tầm nắng nắng cọ bám chia đo bề bám áo cà cà cái hơi nắng bề tê vi xây đồ vật xây sập rúp bỏ rìp trong con tóc lơ chim nún rìp tầm nắng cà máu đây tầm nắng bề niệm bạc hiệu vật xây nắng ảnh nơi ảnh xa sẽ lẹ lục cổ màu cực kỳ kế nhá ấy trẻ rìa chia khi nào chưa nập bọn xa cô lên là cô đứng trẻ oi sợ bái ná bàn trẻ rìa chia mạch thân bà tê rọc an chẳng tình đăng côn tình đăng êm chẳng sợ bái rượt chóng tự tu cực kỳ kế chụp chung u ai bạc trình nôn bạc ấy sọc rục chân tế bàn trẻ niếng xây là bà tê nâng ấy xong mơ à nà quất côn bà xa nông à thả tháp rạp thả à nà quất sọ lịch xa anh là cột cồn được xa đó, cồn xa. Chẳng tới có bán bệnh đa và bán mặt trời hay những bệnh liệt đa nâng ai kế từ nằm liên bậc hiệu bật tay nào liên bậc hiệu bật tay nâng rịp châm tập đạp cài cương ở lan ca ạp bạc chảnh máu bệnh liên xây là bật tay đại kia bệnh liệt đa bệnh bóng bồ đi sát tuột khơi cơn lực khơi thả miệng sạt nè, bớt sân chè ban khơi, bớt cọ bò dê, vai chè miệng mình tinh bớt tê tê,
bật dân rõ mày bình chân nghe thì dân trai của bài cờ chẳng có bán viên trẻ sạc ở đấy cái cắn trẻ rìa chia đại chi bạc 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 tùm liêm tùm lọc nó cố dưỡng ca đại riêng áp bình sạc hai mình toàn nghiên cố cứ thầm mình toàn ở khơi mục hề bê ngay tên bê ngay mình ở khơi mục hề đây coi tùm liêm cố nuôi bạn ở khơi kia tùm liêm tùm lọc trọc dưỡng chân trẻ riêng chia xa cái lệ nó cố nóng xua tờ côn trầy mạch vật trầy trồn tế bọc vật trẻ bạch đà trồn trồn mình chẳng bạch khơi ngục ấy về ngay mình ở khơi ngục chẳng có ba riêng khương bình hạ ca nóng chun tới bạch ba mặt trẻ nhân sập rút nắm trẻ nên tạp thê và tấy nóng màu bạch đời màu cậu sao và tay nó cố đi thì thấy lý thằng mẹ chân và tay và các đoàn nhẹ nó cố đồng ó đi áp sai áp sai chứ có mình ao khơi lục kia đấy tê ngày nhận à tê bạch hà mình bán khơi lục kia tê áp sai ấy là cái mấy mình đang nghe còn được thà và các pháp này mới lục mình tê ấy sập cục đồng ó áp sai há chập thì tê đi tới đây đây nó cố nhé cứ bé ba cậu sẽ biết chỉ nhẹ cực rộng và càng chẳng tê rìa tầm này ấy sắp rộng tới có bán chia ác tầm hệ cây này phép vào rộng bồ đi sắp tới rộng lưu thập bàn ấy chẳng có kho xoan ở gia phía tịch hơi mình và cài bàn tới rộng bàn nếm và phía và tây nâng tẩy thấy chụp nha tập bê dục dục đòi tờ bàn tì bê dục phép vào rộng bồ đi sắp càng chật chọc tịch bẹt nâng ca mà rõm mình ọc chất khơn tập bê dục chấn xung bây bà liên tập thê là tây phương tập bê mơ về ọc khơn mục mọt ấy cho bác thê chấn bê rõm bồ đi sạch nâng chọc chất chấn rạp tú đòi bê nghiệp đà nâng chọn khơn bà liên tập thê là tây nâng bê ngay chọn khơn nhá bê nghiệp đà hàm khuất mà đông tì đòn bề bồng bồng sát mình sập chết đi, chẳng khơi nhá, chẳng khơi bề ngay cho rụng nó bị sạt tận na, bề miệt đá cỏ trôm thành chẳng trồng bắp, khay luôn phơi chuyện nè, diêm rồng đầm rầy tới, chẳng miệt đá nằm, bề niên bạc phê bạc tây từ ao bắp tuột mơ ao ao cái tì ao chết lắm, bề bồng bồng sát phơ chỉ nè diêm rồng đầm rầy những nơi chăm mơ bình niên bạc hiệu tây bình tây vi xây là tây ngon tây mơ tới xa bình chặt bình sáu vinh thịt mà đấy là nhẹ nhô chặt chặt bàn ách đầm rầy của vinh non kì rú thịt mà đấy chẳng hạn bàn chỉ bỏ ăn lơ vô máu thầm đấy pháp bị khổ nó để chẳng sắc nó đó bạn chẳng là tham nhiệt được kềm nắng chia sạch trời đào kềm chạy dạ thôi nên chẳng bên cái mà đấy cái vô ác tâm đấy cái bên non thế thì em bạn theo tới nghĩa máu không mỏng không cào không á không á thà dưng dưng nằng ao bể rìa chia cắt bay này anh không á ấy có xong ao bể miệt đá nó đặt tốt này nằng bể miệt đá nó luồn lồn không từ ngay ở non bọc ác tâm đấy nó chân bị non thà còn cầm khăn cào ấy ấy luồng lồm non tới bắt đấy đi về ngày đang tiếc chẳng khơi tiệt bề bầm bồi sắp chẳng khơi tiệt chẳng khơi tiệt bề miệt đá ao tới trăm nơi rôm xe mà đò năm bề miệng bạc thê ở tây tới dừng ở xe lịch mua ấy xe lịch mua ấy bạc thơm đăng này chẳng tới bề bầm bồi sắp còn chắc nhiệt nhau mày để đời hôm nay thì đây sờ lan ru niên sạm nữa nát sạm na mang khơi chân vuốt ách xe nó cứ quen cái thiệt quen cái anh ách xe thiệt đồng tây đồng ấy rất là còn ách xe và cơ thể ách xe nó là mình chứ mà đấy quen cái anh ấy chân tà lại kế đó chân tà lại cứ quen thì và nếu nó không thì tay đại nó luôn luôn tay đập bể lửa cày, bình yên bạc thê bạc tây nắng,
chèn nó khơi tha anh ban pha mấy mình đại khơi ru pha mấy anh ấy làm mấy thấy tư bà rót đặt tiền nó chơi được còn mang mơ nghe cúc của bên anh bà anh ban nơi chỉ nguyên pha mấy anh đừng khai đừng ấy anh mình ao chơi còn mang mơ nghe của bên mình anh từng đây anh chơi anh chẳng thế chẳng gặp tu đạo về miệt đà nó chọn khơi về pha mấy về ngay hiện nay khoát bàn thế con chẳng miệt bật mùi sân bàn khơi nhẹ ban khóc chết tụi tê của miệt đà chọn khơi về pha mấy chẳng về miệt đà thả bởi chẳng chẳng sai nhỉ về đại về địa chi bậc tiện chân về nó cố bậc trải chăm mơ tam xây hạ mình chủ cùng ủi nhé chăm mơ tam đừng thấy khởi ngay rôm ở thường về lắm về miệt đà nó nghiệp chấm ơi về riết của má ôn nó chỉ dâm bậc tây nó tại chúa thôi chỉ sợ đại chỉ dâm bậc tây nó bàn nói về hà nam đó nè nông nghiệp chấm khởi lắm con lơ đầm rầy lơ ao tận nặng lơ có bao đầm rầy nè ấy bề phòng tôi được sạch lắm, nơi ao sơn nặng hàng cào đầm rầy, nơi hàng cào, bậc tiền sơn là cô tử, bên em bậc kia là tây nắng trời, bờ miệt đa nằm ao từ mờ khơi tới bờ miệt đa chừng ở cả họ, ai nữa cả họ chom mà, nó cứ kia bề pha mây rồi bọc côn, chừng ở tới ổn chỉ dâm bậc tây. Bình niên bạc hiệu tế, bình bạc tế ná, và mấy anh rút xa xong đại tá. Anh em mình em chết. Chùm lại, nhẹ nâu thì khao ấy nọ, bệnh bóng bó rời sát nọ. Mình tay chú chỉ sát tế, tay chú chỉ nhẹ mơ tầm rây nâng ấy, nâu thì khao tầm rây. Mơ mau niên bạc hiệu bạc tế nâng ấy, mơ móc bôi mót, phơ tay cầm nít cầm ngốc, chắc có bác nít, cơ lên cơ lơm. Đặt bình niên bạc thê và tây này bình niên bạc thê và tây nâng gặp tú đa bình miệt đa bà rõ nơi bị khao y nâng ấy có ách nề giết mà lấy hay hay ấy có ban oi mà nút thao tiếp một chân từ nơi bị khao y bình rìa chia chân bình miệt đa luôn luôn thả tê thẩm đa bình rìa chia đây chia bộ quân bà sao chân cư mình ai chú ý phá hê oi nơi cho mùi phong ai bán tê trời miền nhẹ giêng cà phê cày lô miên phi ăn rải ấy tên tên đái đọt rải thiệt liền nắng cao thì cái đấy sẵn sài tích nhẹ cao ấy nắng bề pha mây ăn đấy rồi bỏ rõ đi mình khai cầm ai bề thiệt kia sọc mình đai bỏ rõ na mình khai bề thiệt kia hay hiền cúc hiền cổ vi dân em chẳng nơi tại prairie kia mình đặt đâu chẳng tích pha mấy anh tử bằng chạy chẳng sẽ sắp bắt niềng côn nọ niềng anh tử mơ ta chẳng tùy nhẹ nâng ạ nhẹ nà kia prairie kia mềm tên niềng côn nâng thà thơ mạch đâm niềng bộ phía ở tây thà mơ nhẹ nà châu môn là nâng prairie kia niềng côn nâng tư châu nông xung chùm lâu mà chua nâng chà mơ prairie vòng bồ sát châu môn và nó có ăn sát chọc đó đấy cái lệ mơ lách cao chương khôn mất trong niềng cồm nó đừng là niềng cồm nó màu sơ ca hay đặc biệt hay niềng cồm màu hay móc rạp thả niềng ấy mình trời dây rương đi đó bởi niềng tạp hiệp và tầy tầy bạch khát ham bạch khát lắm bởi niềng niềng cồm nó tập lọc màu vĩnh gặp tù phạp đó bởi niềng tạp hiệp và tầy ท่าเปรียดเกียได้กวงเลยอาสนะทางมุกไหนเจ้ามุ่นห่อเกียห่อแต่พอเพียรใจยันยันมันเงยมาฉันเปรียดฟังในอันเงินให้เปรียดเกียสะอาดรูปละอให้ใจคราวน้ำเปรียดรองโพลิซับจังเคินเดียดยับมากเลยโดยยับเต็มยุบเนี่ยเราจะยุบให้จังเคินรูปเดียดเนี่ยรูปนั่งจังนะเจ้ารูปนั่งจังsợ là o nay là o chỉ cha ông là o rôm là o sạch là o ấy nó cứ về nơi lơi rụp nơi chẳng o bỏ ắt liền văn là rụp thế nên bàn chồng mơ ấy văn là rụp nó khắng lắm mơ thì nhiệt nhau mơ tu là tốt đằng ấy muốn là bông liền phải tình tu là tu hạ bàn mơ sọt này và mơ đây là mơ mơ tới từ mơ bọc kế khơi cả lúa và ăn chết là vợ anh ắt bùa này
xong trả rồi tính nhà của lùa. Nên mà bị ảnh mau bí chóng chóng khơi tùa nó nghe. Chỉ là rút nó cứ bà râm nó cứ tùa nó. Vì chỉ ả râm bùi thông nó. Chỉ ả râm mà nà thế tại đây là bó lột thẹt. Chóng khơi tía bệnh nghiệp năng. Chết để xoạc xa nôn chật cô nâng. Cần nôn chơi tràn khai hơi. Chẳng xung ơi cô nâng. Bệnh râm bồ đi sẵn nâng. Tên nâng nâng xuân ụt xuyên. Tới cái này xuân ụt xuyên thông chẳng. Thầy chọc nâng xa chất thơ. จอกเปรียบรองโพธิสัตว์ตึกจอกนองสระตึกยกสระชุบครบไปเลยเอายกกาชุบมวยถมบังที่มกจำโลดเมื่อเปรียบน้ำนำเปรียบแบบเพลตีเตยถึงเอาเปรย์ปรึกษาเอาสัตว์สัตว์มรดกเซนเซนเตยนำเตยนำเตยกระดาษสระเปล่าภายในชุบจานตัวเปรียบแบบเพลตีเคยสระตึกคลาละอ้อยจังเคยกาชุบเคยเองจังสมบูรณ์แบบน้ำหมดตึก ជាមួយគ្នានឹងពួកនាងស្រីស្នំនឹងផងមុតទឹកនឹងទៅព្រះបរមពុរិស័ទនឹងក៏លួបមើលនៅនឹងឯងខំសងំនឹងទឹកនឹងញ៉ាំអីទៅនៅវេទនារំបាកណាចង់ឃើញរូបគេអញ្ចឹងនឹងអាត្មាសីផងក្រឡាចង់ឃើញរូបនឹងរំបាកត្រាំទឹកអញ្ចឹងឯងព្រះបរមពុរិស័ទនឹងធំ chọn bàn có ដើរទៅចុះទៅជ្រៅតិចទៅតិចទៅបំណងដើម្បីទៅកាច់ការឈូកនឹងព្រះបរមពុរិស័ទឃើញព្រះនាងមកជិតយ៉ាងមកជិតអញ្ចឹងអត់វាមិនបានក៏បើកការឈូកឡើងលោកដៃចាប់អោបនាងចាប់អោបនាងហើយស្រ័យថាបងនេះហើយគឺជាប្របាទកុសលរាជ เนียงเนาะครั้นเคยรูปมาที่ក្នុងស្លឹកឈូកអញ្ចឹងស្មានតែខ្មោចទឹកក៏សន្លប់នៅក្នុងទឹកហ្នឹងទៅហើយឃើញរូបខ្មោចចងញ៉ាំមកអញ្ចឹងសន្លប់ទៅព្រះបរមពុរិស័ទក៏ចាប់តកងចាប់តកងកម្លៃលិចទឹកហ្នឹងយកមកដាក់លើកោកទៅសន្លប់ទៅណាឃើញរូបសន្លប់ជាផងជាផងទៅរកការឈូកវិញបានចាប់ផ្លឹក นักเคยมนุษย์ไอ้เอ้ยเมาខ្មៅចងញ៉ាំមកពីក្នុងស្លឹកឈូកសន្លប់ដល់ទៅពេលភ្ញាក់ភ្ញាក់ខ្លួនឡើងចាំពាក្យថាមនុស្សហ្នឹងនៅក្នុងស្លឹកឈូកហ្នឹងគឺអ្នកដែលគប់អញរងចម្រៃរងសេះហើយនៅលើចម្រៃហ្នឹងឯងហើយបានប្រាប់ថាគឺជាប្របាទកុសលរាជគឺជាស្វាមីអញស្វាមីអញអាក្រក់ណាស់អញសំបានស្វាមីអញ្ចឹងអញចិត្តណា អញ្ចឹងពេលដឹងខ្លួនហ្នឹងក៏ប្រាប់ដល់ពួកបរិវារដែលមកពីសាគុលនគរហ្នឹងប្រាប់ថាយើងទៅនគរយើងវិញអត់នៅជាមួយនេះគឺថាណោមទីជាប់សេចក្តីប្រាថ្នាដើម្បីរត់ចោលព្រះបរមពុរិស័ទមកហ្នឹងគេណាព្រះបរមពុរិស័ទគិតឃើញថាបើហាមឃាត់នាងនាំឲ្យនាងកាត់ទុកក្រែងលោ មានវិបត្តិគ្រោះថ្នាក់ដល់ជីវិតក៏បណ្ដោយឲ្យព្រះនាងបព្វេរតីទៅសឹងចុះតាមចិត្តថាពេលណាមួយនឹងទៅនាំយកព្រះនាងបព្វេរតីមកដោយកម្លាំងរបស់ខ្លួនកម្លាំងបញ្ញារបស់ព្រះអង្គឲ្យស្គាល់ចាប់បានព្រះនាងបព្វេរតីហ្នឹងក៏នាំពួកនាងនាងនាងគោមនាងអីស្រីស្នំឲ្យនឹងពួកបរិវារផ្សេងៗដែលមកពីសាគលអង្គត្រឡប់ទៅសាគលអង្គគោវិញ ព្រះបរមពុរិស័ទនឹងក៏បណ្ដោយឲ្យទៅនៅតែមួយព្រះអង្គឯងនៅនឹងកសាវតីនឹងទៅគ្រៀងក្រំការទុកជាជប់ជាជិនព្រោះហេតុតែប្រាត់ប្រាស់សង្ខារដែលជាទីស្រឡាញ់ពេញចិត្តទេណាឬនេះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងអំពីបុព្វកម្មខាងដើមមកវគ្គសិនពីអតីតកាលនោះមាននគរនៅនឹងខាងមុខខ្លោងទ្វារនៃនគរពារាណសី មានភូមិមួយនៅក្នុងខាងស្ទីចូលទៅក្រុងបរិយាណសីហ្នឹងហើយមានផ្ទះនៅអំពីខាងមុខជាប់មាត់ផ្លូវមាត់ផ្លូវភូមិហ្នឹងណាមានកូនស្រីម្នាក់ហើយនៅពីក្រោយភូមិហ្នឹងមានកូនប្រុសពីរនាក់ហើយព្រះបរមពុរិស័ទក្នុងកាលនោះត្រូវជាកូនប្រុសប្អូនវៀតណាមបៃតាក៏បាននាំ កូនស្រីនៅខាងមុខភូមិនឹងឯងឲ្យទៅធ្វើជាប្រពន្ធកូនបងហើយព្រះបរមពុរិស័ទនឹងមិនតាន់មានប្រពន្ធទេតាន់មានភិយាទេពេលមួយនោះនាងបងថ្លៃព្រះបរមពុរិស័ទនឹងបាន
chạy nụm tục ai bà đẹp bà đông bồ đề sát mùi dùm này tới bà đẹp bà đông bồ đề sát rồi vô lại tệ từ trí đòi kịch ca nghề này thì mùi có bò đề phốt nụm tì nẹ pha mây nâng ánh đai chi dùm này rồi bọc luôn ai nhưng tục ai bà đẹp bà đông bồ đề sát bò đề phốt ớ tử sắp cho tê nốt bà đẹp chê cơ phút sắp dương mọc bình ạ bạp đau mọc bình ạ bạp mình đang rồi ấy đặt bạp bà đẹp chê cơ phút bán có thể giúp nụm đai chi dùm này bà đẹp bà đông bồ đề sát nâng mọc đặt bạp bà cực khơi là chăm phơ ôi ôn xa khỏi cực tôi nghe tức là đặt bàn thân ông bạc nâng phải bà đẹp chê cơ phút bà đẹp bà đông bồ đề sát mọc đỏ có bán tự bà đẹp ôn hạp ôn á ấy lấy nung dùm này bà ôn bông dục cho đặt bàn đó lụng cha hai chung ôn kri cho ôn ạm mô chẳng nghe tư bà đẹp bà đông bồ đề sát bê lưng sao bà khăng ngón thế nào khăng cháy nung dùm này quất bà xa ô hà linh chăng à ấy vô nung dùm này chương lên tư tự đặt bàn đấy mình sắp chết đi tới tam bảy chế cấp bốn tới chấp vô nôm thì không bàn nó với nhất vậy nè đâu phần năng hay bảy bảy đồng bồ thì sao nữa chấp vô nôm màu vĩnh vô màu vĩnh về nắng bòn say không bòn say nắng nằm thường lấy sông mà ra cái nếp bảy bảy chế cấp bốn ở quan sân rất vững tới bảy mai nơi thằng một phùng tới rô mơ cho mơ lắng bàn tập đọt là sông mai vô máu đặt ba bảy bảy chế cấp bốn thì đọc là khá là châu không bác sắp cho nên tôi sắp lên mỏng tôi đôi ca cho bà tôi nâng có tăng thì đây bà thân bọn xoay cho bà đồng bồ đề sát nâng xong ai anh ai quật thì chết nhóm nên tôi thì bố sắp hơi tôi chỉ nhóm mà chắc nè tôi đo na na cả đôi vừa vừa khá nông vật đạn nè anh ai quật cùng ai bàn chút nơi ôn thay đại kia bỏ rõ ạc rõ xa mà nè đàm bây thả ở nơi ruông chỉ mùi khí xong cũng ở bàn chút nơi ruông chỉ mùi khí lại bật mà cũng ở chút chỉ mùi phổ nát ạc rõ nát không tự dồn nông để bàn đạc bạc để tự chìa cực quật màu vinh bây giờ bà đông bồ đề sát lưu bông thay bật mà anh chó lực hơn nhớ bật mà mình ở chút anh thôi dồn nông nâng cả đạc bạc vinh đạc chốt nông tức đo này lóc châu lê cái nét tăng bật mà thả bà bọn khai nhau mình chạm đi trách ảnh tôi tới nông quát đại dạng na dạng na xong bây giờ đòi khai dạng mấy cùng ai rút ẩm phí bán màu kia thể để dưới nhau mình chạm ra rồi bật mà ở bọn khai màu kia bộ quẩn anh ấy đôi thật chẳng xa đó bật mà có mấy chút ấy lúc bật mà ở chút kia bộ quẩn bà đòi chẳng rừng nâng bằng năng ấy đòi dạng này ca khăn nâng bòn xoay phong chia bì xác khăn nâng bà đẹp chê cực bụt đại sư tục vô nông màu với những khăn đó khăn á khăn tự vô màu với đau dầm nai ca khăn khao nâng ấy đè nông ở bà đẹp bà đông bồn sát màu chia rút ạc rõ rút ạc rõ nâng màu bị khăn nâng ai tự vô nông màu với nâng ấy chẳng hát vậy nè ai chùm nai bòn xoay nâng ấy đại bà thma ở sát nó cứ liên bạc hê bạc tầy nằm chết chân khói ban chứ bà nhanh từng tía nữa chứ nè bà phê bà tay nữa nè rìa hôn lửa miệt nà nâng nè sò chết ở hai và nó rưỡng quên ngay chứ nè tại vô bà nhanh bà phê bà tay màu vinh nữa tao vô ban dặn nà chăm sơ khói nhầm tầm anh bà nâng rìa bà tầm tay sò tay chẳng hết chứ nè chẳng nằm tê ní nhưng còn ai bán nâng flash nơi riêng cộng xạ riêng hiện đó đi trâm cẩn nắng đầm bây chia ca bằng hai người thương hoặc là phong xá liên ca của bật tới xa một nai cắm lần hai bật cháy dạng nà chẳng hết trên đó à, mơ tại kia bà đông bồ đề sát thích nâng ban tra hơi hết trên đó bà ở đây buôn ở xong hay mùi tay cặp hơi không nông chỉ lo của bột cặp bạ đó hay nâng bệnh thầm áo xa một cuộc nâng kiểu lo nâng cứ nơi chân đá nơi ạc và xoay chất cực chân là phi đô vông chân nơi khăn nơi cao nơi ấy chân sọc cực chân ọ riêng bà ạc xa là thua nâng chân để chân hết bán thà ẩm nai nơi cắm có riêng chân cơ tám cầm nâng chân bán thà quân cha nhật nhốn hơn bác vật ở trong xa chứ chứa vật đã đói kể lách và vật đã căn mà vật đã nâng vị phạm của vật đã giang đi ấy sắp và quê mình liền lời cứ vật đã sắp luôn giới mình bán vừa thật về sắp tế để thật sắp và quê luôn giới khó răng được xanh là mất từ lời vật đã bay đi ấy
chẳng xong bị chọc trong tận nắng cho nó xong à nằm một tận đi bận gọi xa cục cục xe nó cho nó thiệt nhóm trịt ơn bận gọi xa nhóm gọi trịt ơn à nằm một tận đi bận xa lại chết tận nà bận chạc một nhóm kia viên đạp một số tập xa một số ngày nắng châu ra sau tận nà chật hỏi cho nó ai khám ai riêng bận xa tận tiền chẳng nhóm cảnh ai xong bát nâng bận to bận ba cậu sở riêng nâng thì nên cho sắp to ra cho này rứa khó mình chạm bạch đi không cao đây là bệnh nhân bạc thê bạc tí nhiên bạc tí không cao nâng phê bạc rộng bồ đi sắp rốt cho nhầm tí nô cô cậu sao bạc tí tư căn xa cả lẹ nô cô rốt tư chẳng hết nè rốt tư tư bắt tư phê bạc rộng bồ đi sắp mình khoát tê nông phê nâng khơi xăm sắp nét tìm tiết nhóm cảm ơn chúng ta xâm đánh nông bệnh ba cậu sở rìa chìa đọc đại chìa bệnh bà rộng bồ đi sắp xoay bệnh chiệt nông cả lọc chìa bệnh ba cậu sở rìa môn ca trác đăng là bác ông đơn ánh chìm lọc phát sản áp của bốt các sập bạc nâng bệnh sản áp xâm bốt bà rộng khu ni dơ mấy nhất là mình chỉ dù bệnh tế hay bằng cấp âm ti tre bà rong cô rì sắc miên ca cổng vò rùi tật tì chân phố bà niên bà thê bà tì để luật cho bà ông tử bà ông kìm khám bà tì ná tu trái năm đằng ai chê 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 chá ơn quân nè bè nè nè khô chê chê kiết bàn phai bà ông nông ca để áp đi xài nó nông phía tư cũng ra cọp khôn của ông giang ná có của ông mình ban vô phần nếp mơ mục niềm niềm ông nụ đá trên trong tập tây ra hốt nực hơi thả phần niềm bạc hiệu vật tây mà lại xong tự ba xa kể lẹ nụ cô hai chân dưỡng mình ai tầm bay tha phần ai tầm ông ban thế trời tập tam vô niềm mọc với nhỏ to chạy ban bởi cũng lắng ở bó dưỡng nông bè nông có ban đi chăm trường có đập riêng tay nhận trường xên xên miền cả hạp bản nạc miền ấy chọc chì mùi nông có ông rạp khoai bằng cung lìa nẹ để miền cun rồi miệng đa có bệnh đa cô tầm ná mùi có ông ấy tên cam xa cua là nông cô tam rồi miệng bạc hê là tầy hãy rừng nâng con cha hiện nhóm sẽ đọc nông cầm phá lê thả rừng nâng bệnh chết nơi trong tốt rồi bọc càm để bảo ông con ta xâm đáy như rương nâng á cho nè trọc bị khóc đáy bày thuyền em trì pro xa lãnh mẹ tập kriêm xa trầy nơi nâng trong xa vật thầy bảo ông xâm đáy trọc ai khơi trực tiếp này lột hẹn nâng đi liên cùng lăng chỉ thăm ở đá rụt nâng đi kịp chúng này ngắn chỉ ở rộng thống chỉ ở rộng nào thì tại đây này lâu khẽ nâng thì chỉ thăm ở đà trên sqo mục viết qua thả nâng thì chỉ lâu khẽ trên sạch đạp nâng ở sqo thăm ở đà lâu khẽ thì mùi nâng rụp nâng bên chẳng ai cả ná bao giờ rụp phần phật chật thái lâu khẽ nâng về miền cầm lãng sáng á chúng đây trẻ bà rộng tôi định sát để bàn qua sang ba rồi mấy cháu nằm mọc hơi tại mình tâm nhiên ở đây thì mẹ cả là ạ à, sao là thua nâng thật sự thông chẳng hết nâng thì lâu khẽ nâng rồi thì rụp rồi bỏ phải niên tạ thê và tây nâng miền ca chỉ là cho khoa khoa xâm bá ấm và tây rồi bỏ ông mình ngọc nhọc nhô phần được khơi rút phải niên tạ thê và tây cứ thả xâm vinh vơ vơ ở hà lý phần được khơi rút nâng chẳng đập bê nâng rập phát cha rồi bỏ đây kể tì xa lành chấm xa đai phơ đầm ná ở tây tàm rịp chồng thương và đập và đá sọc rục miền phân mùi tàu phong á và cái lên lên để bà đồng bồ đề sẵn à khó sẽ rút khai bắn tay khá thì càng nghe sẽ là sắc thì nay thì chia ấy chết sắc rút và cái chẳng phương tâm là tam lên tới tùm ra phong đau phong hấp nơi á vì cậu sao vật tây á cái là cậu sao vật tây nâng trời chìa cậu sẽ nà ra sọc ngay nâng sọc ngay là sau mấy đứa bọn bà rèn tiền ấy có cậu sẽ nà ra rồi hốt mà đó sọc ngay có một cậu sẽ nà ra chẳng đó hay không cao nó có sao vật tỷ, tất cả sao của là nó cô nó mười rồi rồi,
đọc bạn đó ngài á thôi đồng nào từ từ mình ông ai nhé đời nó còn cho từ chọc thầm ra nơi nâng tia lục dây mà nè lục dây nó khơi của ông chấm có nước khơi sờ lạnh đôi chị côn đôi chị ấy chấm miền ốp bạn đi say mà đó có năm tre rồng bồ đề sạt nó ao chơi sầm nặng say nơi nơi thầm ra nơi chị mùi nâng tre rồng bồ đề sạt hận người á còn nơi ấy có tung lung lụa nâng tôm lục dây chặt nông xa cô là nó cô nâng lục dây cất khơi như vợ ông tung lụa chân có ban từ đâm bọc bò vài vợ ông ấp qua hai chị sẽ đại ấy thế rồi thì sẽ không được đa trên này sập cùng vậy ấy có bị sập ấy thì chẳng lục dây nông cần mình ban rơi ấy mới thế ba tập về giúp vào lúc treo rong bò sập ban trào là dục bình cho tới cái lệnh rộng tầm rây xong nè dìm tầm rây lần ấy xâm nạc nơi hay thả lên khuyên ở xa đập và bác đánh tình lưu lưu tật đo khá nông phía phá rộng rây chủ viên này và bác mất tầm rây phía nên bọc hiệu ở tế con tầm lưu tầm lên tính đăng thả và bác phục sử dịch mật tạm rồi thoát lên phai cho nên xa đập nơi ấy khổ xa tế lưu đẳng màu mật tạm và bây giờ lưu tùm lên tất nấm bì ruột bì ruột làm bây thả trong ai dược từ nông bệnh bà rong bà rê chữ vẹn nâng đầm bây đánh ai mẹ là chạm phật là nấm ai mọc rùa mơ bệnh bà rong bà rê chát nâng bê giúp bà lúc nấm đánh rùi chân tư và nấc hơn thả tùm niêm bọc hiệu bà tây mình bắt thân mình bắt cao từng anh đi mà pro thả bọn đâm thả mà anh nào hỡi mình khăn mình cao tế mất cái mộ rô thả anh ơi chạm tới mình khơi máu dục chữ tư mình khơi máu và tôi lọc máu tuôn lục dây vinh lọc máu tuôn lục dây vinh chân tới còn ấy thầm ra tới chích phư lãng còn lê lục dây chân tử tức bạc một quan cả hấp bạc vô kỳ cổ xa và tây tới ba một quan cả hấp bạc nữa chun lục dây đang chơi để gọt chùi đâm bọ bò đâm ấy tìm lục đồng rồi là nhớ nắp trên tầy đặt mà rúa cầm khởi ở kia mà rúa cầm chùi rồi bà rong bồ rì sáp chân thì nâng tới trên tới từ sông sầm nạ nơi nâng tiệt chiêng chân nặng tiệt chiêng chân nặng khả nông xa qua là nà cô chích chích bà rong rì cho vẹn nâng tài tới phong phơi con sạch tấm đất bọn sạch nè chết phơ chết thô ca miền rụp miền ấy sọc rụp sạch rụp mất chứ nè dụa đầy dụa ấy mau xôn phơi chăn sạch rụp đập tới miền rụp bọn rụp bởi niềm tạp hề vật tây rụp niềm côm niềm ấy nơi tam thô ca nơi tam thê chứ nơi này chừng chân tới áo ấy chiên chăn nóng dụa tới thoải sạch đặt giờ tới khoai sạch đặt pin bật tay á, xua tới thả con sa nhom vào ông thờ thả men con sa thế, men này, này anh trừ vô này để phơi nắng chia cha với tập trừ men con sa thế, đặt pin bật tay á khơi như rùa khơi bọ, giờ tới nắng lọ, thấy phật thả ao quạt nắng phơi ở bàn chân chân nó đầm bay ao bật tay bao dương mơ sợ bay chừng thấy bà tiên mùi quan cả hấp bản nát thả ní xâm rập ôi đò rẹp bà rộng bồ đi sạc nữa nát bà nè hay thả đại thả nẹ đại tình lợi xong chỉ mùi nâng xâm môn chân năng nâng bà tiên mùi quan cả hấp bản nát màu ớt qua tế ớt qua thả bà bà cậu sẽ riêng ấy tế ớt đâm ba mùi quan cả hấp bản nát nâng vô màu ấy bà bà rong bồ đề sạc nâng xạ xu tầm lăng xạ xu thà ta ban tờ chuộc bật trầy rồi bật trầy chia tế môn chân năng nâng thà ban tờ chuộc bần tay bà niêng bong trông bà niêng bạc phê và tây nâng con đẹp khơi rồi bọt nâng có chắc rồi bọt nâng bao chảo dù mà bà rong bồ đề sạc chẳng ạ đăng riêng thế ở đằng đường treo rong bồ đề sạt nó chỉnh chụp chỉnh chân cao tốc tiệt ai cao tốc thả kề mình toàn bắt khăn anh thế kề
cái nơi để khăn cái nơi tên sắp ăn nên sẽ lành ăn thế chẳng ban một con hạt bạn nặng thì phải đi chia máu có và cô ấy tên ấy môn chăng lên tên hạt dừa thế sầm lia quan những chân đặc biệt tật sầm lia chân tới mình lên đầm bay chui phơi chui ấy thế cà tóc nó chưa nè cà tóc nó pro ấy và con cha chay chay tam và con cha bị cha na mơ tới là rừng nắng thì thà ao lấy tầm khăn lấy cái nong rướm lột khe để chọc chùm bẹ lấy cái nong bật thọ cam nè anh nâng ấp bây giờ so hình trắng hết trơn à ban giờ bỏ ăn lơ giữa mà tầm đây nâng đầm bay ở dưới nâng liên mà đây ở qua thả thăm mà đá lột khe nâng về tay trên chân tay cà na bây giờ đằng tới dân mình vùng ven tam đi tới thả nâng về tới trên chân thăm mà đá lột khe tới tiền tới tới bán từ sông sầm nã nâng chiên thạch bàn chiên thạch bàn thạch nào thạch ấy phơ cầm ra phơ cầm tê phơ ấy thạch ấy chèn chèn sông từ nơi chỉ mui nâng ấy thấy nơi phơ chỉ nẹt thạch bàn bàn nhân chặt phơ chỉ rụp sắt o lọ rụp sắt rụp cà rụp ấy chèn chèn nha ơi chiên thà bài những anh vô từ khoai pre-ri-chia bình rìa cho hạp rợt tì nó khớn đang là xà lành mỏng xà nạ bay pre-bông bồ rì sát cứ là o lơ mình đã khớn hồi vô từ khoai đo bật trây hồi bàn tuột mơ cầm xàm cầm hồi ọp sọc ôn ôn nâng khớn tinh chật còn tay pre-niêng bóng bạc hì rợt tì khớn đang thật xà nạ bay pre-bông bồ rì sát bóc chào, quên chào chạm lơ trang xa chấn nên phụ ôn nắng cỏ chấm ọt lọ lời thả chả bong bào cháu mơ tẻ chia rộp bọt và bạc cậu sở hiệt vậy nhắn phát là mình đăng thế phụ ôn nó mình đăng thả bạc cậu sở hiệt phơ mên đấy và nền dây nắng đòi đăng đầm đăng thả và nền bong nắng ánh sọt và bạc cậu sở hiệt hãy đòi mà khơi bọc thô ca bọc phê chỉ nẹ bọc ấy cháu nắng có nền dây chăng dây thả và nền bong nắng bảo cháu phơ mơ cho nó bỏ nâng rồi bỏ của bà cậu sẽ riêng vậy chẳng vậy tha chẳng tới bắt nó phải trời mềm tình hiện bọn nâng mình mọt ấy đến này nghiêm chẳng tên nê chiên đầm mai nông đầm nâng nâng mà bắt đó phải bỏng bồ rì sát vinh phải bỏng bồ rì sát đâng chẳng cà tục kia đây cà tục mục chục chân khám mai ai khám mai sạp hơi nâng đất khám mai thật tiết cà tục bàn một quan khá bà nạ phì bà rì chiên một phong và cô ấy nê chiên đầm ai nhân tới lia từ tiệt từ tiệt từ thì chiên đầm ai nhân tới từ tới to từ từ đo từ lại mùi tiệt từ đo từ lại bị xe tôi chồng phơi từ nới xong thôi chồng phơi phải để điều trị từ bàn phật bàn ấy chết ăn mấy chỗ nguy và cái ăn phật đi nó chết sợ rụp chẳng vượt được phải pre-re-chia sau tới pin pre hạ ở đây chăng đặt đòn đá tới triệt tập tới say ở đó đặt chăng ở giang xuống là nát phơi đó thả cồn chua nhầm vào ông thế mình cồn chua nữa là trái nữa là trái hãy khói ơi cật phơi ơi cật phơi thấy nè ấy nằm cho mà ơi dương cật nè phơi lắm nằm vô tại ao bát trai dương bàn đại phàm bồ tát đại thà đại chia chia mà bao dương lượt ní thà bàn đo ti bằng phật á trong thập thập khúc á thì tam đại chia chia nên bình yên tập hiền là tây chia để khăn gần là khơi nhà bao tư nên sọt bao cháu của bên cháu mình tha ca mình tha ấy tới nhà tư nữa đâm ngay đằng ngõ đâm thà rồi bao bát cậu sử đó lực nít, bà rìa chía và bạn mặt bà rìa nhấn cứ bà rùm ảnh nhà thả ai quất đầy khớ nâng, nằm dốt cho ai bật trời dừng nâng, đôi chìa hai bà cháy nguy chân á kìa mà ai phòng cúm ai bà rìa chía nâng ấy miên tập tình chân bà rùm ảnh nhà ai rồi bà cậu sẽ rìa nhấn nằm dốt tình bà cậu sẽ rìa tới tình ạ rực lớn rìa bà bò tình rìa tình phải đo tự nhiên phổ ôn phổ ôn phổ ôn phổ ôn phổ ôn
rồi tới ban tập đo bình túc vào bát liên bát hiệu tỷ ban tập đo chẳng liên bát hiệu tỷ bát phi mà chẳng hiên đặt phải lướt thấy phi mà chẳng hiên tiệt đang dọn bày tập tuôn nâng à mê phi nâng mình dây mặt tay điều nực hơn dây nực hơn thà và nơi xiêm xiêm tới bỏ ông thay dương pin chấp nơi là hồ đó chẳng mặt tay điều bỏ ông chỉ sợ đang soi đi cho nông là cua thông mọc vơ việc nhom đình chia kê chẳng á tham ăn để nhom bỏ ông nắng pin chấp hay nắng trong bỏ ông từ lọt từ bên tới từ ruộng niêm dẹt thì nay na vơ chia ạc mà hay xây nơi chỉ mũi đây ở xong nâng rút bỏ ông ạc rõ chẳng không đây phát thấy điều ở chỗ đó thật nhầm tha mình nói thật sợ cuộc tới sắp tới phía bóng bôi sắp ơ kia bàn dê cho mùi anh ơ ơ dàng ơ nâng tha kia bàn dê cho mùi à cái mắt tệ điều ơi từ riêng ca cho mùi dễ khi nay ấy nó vừa vừa phê thả bệ nó vừa bệ ạc rõ bệ tình chuốc và sau ấy tới về tới thật bàn dê cho mùi thả ơ bài bài bật tế nó to cho bên ngọn luôn luôn tình liêng phôn xôn triệp cho bọn prap prap chào miệt đà bệnh đà chào là cô mau đời xa phình chất nâng bệnh rụp chào lồn phô rộp bọn tình liêng phôn ấy nên chết anh chết anh chọc sắp rút mất tình thức vì bây giờ lập vì bây giờ phô riêp rộp rồi là bài bật tí chứ tập phô tư riêp rộp tớ ná hồ hai thật thật tớ tình liêng bọc hiểu tí sạp tớ sạp tớ thả anh mà tệ điều ấy đầm bay ơi bỏ ông chư và tê ấy tên chưa bị nhắc à lấy tên chưa bàn chất riêng bỏ rộp thành thức thành thọp lần chấm bật việc cướp cho được nông bật tục bạc chọc dây cho người bỏ ông bàn đặt bỏ bò nâng ai niên cồm vô đủ ấy tục niên cồm bùm ra rồi bỏ bà niên bạc thì là tê á nha bà niên bạc hiệu ở đây nâng cho tới ai niên cồm vô tới niên cồm vô tới thoai bà niên bà niên thầy dân ọt sao ý tế niên vô bình lai là niên bê mọc bám sao ở dân sao ý tư ai đọc bỏ nâng niên bỏ phục luôn ai tên ọt sao ý bỏ bỏ bà rong bồ sát ọt ấy rõ ngay mau tình chẳng ọt bà rong bồ sát rê chứ là hô tư đã đo mục bật túc bà niên bạc hiệu ở đây nâng bất phê chất lên ban khơi nha. Chụp đẹp niên phá ôn nâng nấc khơi nhìn đăng thơm ít ban chụp niên thiệt thế phê mùi nâng mặt đo mục bật tục nâng nấc khơi nhìn đăng thơm ít ban chụp niên thiệt thế nâng thơm ít thế là ế chớ bùa đuôi mục bật tục nha nó rút hỏi à đoàn đây cắt đi lời cặp mục à, về tình yêu nè về tình yêu nè nâng mau bị ấy mau bị riêng sờ lạnh như năng bà công sờ lạnh như ấy rồi nâng lên chân ấy bị giàu so với cái tên này giờ tục là một tỷ giờ giờ hai năm mới cao tục như này nếu bạn thấy ở đây lưu thông pru như ó bọn đùa đấy bạn thấy chân mà mới hơi này đùa cặp một nâng một bài yên màu tịch hay chân mà mới bọn ông phải chuyên hay đóng chia chia sọc mà lại chia chia sạch chân mà rây bỏ bò rây ấy chìa đôi chìa tia sạc nhầm kê ấy chẳng chênh ta mơ ốc cho lại đâm ào ta mơ và lại chìa mọc nâng phía rong bò rì sát khơi bạc này prim prim khơi khơi chìa ào nốc ta mơ chẳng được bàn chất á bàn ý kê nâng căn bạch chất đi ăn ấy còn nâng bình lắng với mình vên tới với mình vên khơi kê thì mình liếc băng chào nhớ mình vên cậu bùi cậu bùi tự ngoát ban mà chụp lúc đó đã mục về hết đó đã mục bình yên bạc hiệu ở đấy thưa khâm sẽ lọc tóc tốn trôi xong rồi tục bình bạc phía sâu kreng chẳng á đây sẽ lắng được rốt cũng gọt lớp tới cứ đầm về nhỏ tới mang thôi ấy kết đó từng mặt đã thể khom khảo lăng trìm trốn rê chùm rai tờ bình thần lên mang chút tiết á trăng ngày mà chăm chuốc cái tiệt à chăm chuốc chẳng về mối khơi niên cồn thường cài ở nơi khẩu hờ niên cồn niên cồn khơi đặt đào dạng lươn mà đặt su su ấy lắm bỏng
bình tạm chấp niềng cuồng mình chọc lời khá rõ bò thường mình ao tình niềng ao tình niềng bạc hiệp và tây lưng ban là chuột dưỡng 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 ao sai co niềng tùm lại mà sai niềng cuồng nâng lưu sai co mà sai niềng đôi chìa ao phong đôi chìa nét tỏ ông phong chìa sạch thông chân bạc thà chăm mơ phí bịch ngay tiệt nhầm và ông tình dê cho ngôi tình niềng chắc niềng cuồng nâng tại luôn luôn niên và phía ở đây không bình tục nâng phơi chìa về sợ ai và bỏng ai tình niên và phía ở đây tới phơi chỉ tình niên là chắc hiền chay vậy lê nhá tình niên chắc hiền chay cái bột chay xuống ai vô tới bạc niên và phía ở đây niên cô mới chay và phê niên các bạn bột chay luôn ai tới thật chay tình niên phơi sạch sạch liền nó uống nó chập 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 ở dương nên nó bột cái chai xuân ai nhưng ai nên bật thiệt tình rồi tới mình dây luôn luôn ông phi và bác cậu sẽ rẻ nhưng chỉ sẽ đạch thông ấy mình cua ai bỏ ông mà tập đạp cái đuổi chân tê và nên cua tay thì nó còn lưu bác cậu sẽ rẻ và nó không chọc ai nên ngưng dây bọc cây to qua thì mùi nên côm nó to từ đấy nó to còn mang được tập đấy và nên bật thiệt tình lưu khó chúng lọc cho tình tình nên cô bắt mặt từ cái nhiều khăn á, nên bảo hiểu tay nó rung tâm lên tay nó mình pro mấy nên cô nó tung một cái lạnh hay là ốc lỡ nó lưu của bác có sự riêng nó khăn nó khăn chọc ở vậy bệnh rộng vô để sát trăng mơ bị ngay có mình ban đặt đây thả ban chuộc bệnh niệm bảo hiểu tay tê nên cô nó có mình ai phơ kịch ca nên ban phim khóng các tục tham ái mất tiền à, từ nơi nâng tăng pi từ đó xa cô là cô rồi hốt máu tầm pi khai quật, cào pi phần lâm mặn là nghèo, cào lá xịa từ cái sai nguy, liềm năng liềm chạm tôi thông, nhớ nhá, tập trận trắng mất tiền à, chỉ bạch thông mất bạch mặt chân mà bạch tê nó thông chiêm của ban mặt từ đây chưa, của bay đá không ai nhớ và bực lớn xuyên tới xung quật muối liền chăng rồi tới liền chăng rồi tới chập lăng cầm thang nâng tờ rây tức vô mà tiệt rây vô mà hơi bực nâng bọc bò cho anh nói rây vô tư thoai bình niên nó tiệt chăng bọc bực hai tục lùm bạ chăng hãy tung lên kê nên ấy là ổ lạc ổ tế chúng cá còn nơi lơ đầy tư cào sắp sơ cào nặc cào ấy chết thịt cha ấy chân tư tục cùng bài chân nó rồi ấy rồi bộ phật tư đầm bay chẳng bán ru chẳng bán ru ru nhưng thông chân thế ấy ru ru rồi niệm tập hiệp tây nữa còn cha nhận nhom nặng chẳng tới khơi thả mà tới ai ban tình niệm bạc thiệt là tây đôi là biệt ná thì là bờ tình niệm bạc thiệt là tây rừng che rừng sầm bám chặt được bao nhiêu nên cứ còn là lấy xuống bạc cọt thì đây những người bám bám đôi là biệt ná nếu cứ theo cả này bám để lơ kêu mà sầm đây những đầm đây tình chị ấy khơi thả rồi thì cái đây sầm lạnh thế này việc phơ ao miền ca vùng ven không nông vật ở sông xa nơi dân khâu đục nia nâng ra hốt mà đào tề nè dân khâu đục nia nâng á rồi ấy đây ra hốt mà đào tề nè đời sải đời xa thì đây sờ lành nâng cả lùng bạn dạ dọc đây chỉ còn tục nè mau thì ấy mau không biết thì đây sờ lành nâng ấy mình mới nắm ao ca tục vui và rắm để không phải chuyện bon thêm thêm nâng tê nắm ở miền thì đây tục chia vật đã đây sờ lành nó chỉ tục sự một tỷ vậy, chẳng hết thế nào, prosic đây sờ lành, chăn bay chăn giang, quân cha hiệp nhóm ai nên kia ra ná đo sự hiệp dần, hay có quân trắng đặt tới cha na tới lời pe na để miên tịch đây sờ lành như ru cầm đến thành ro phật thập vẹn chẳng đăng hà, anh ấn cư chia sực đây sờ lành để miên không phong xa được hoạt mau nên ai viên chân, quân tái ca na bảo đăng bia thả nên vi chỉ thâm mà đá. Này tục là sự một tỷ giá, đây chỉ hai năm này khá tục tế của mặt đằng bán. Nên ai cổ sân gót chất bàn thế. Thì đây sẽ lắng cổ sân gót chất ớt bàn. Vì cổ đăng thả nâng vi chất thông mặt đa. Để cả má rụp nâng cổ sân gót chất hơi. Lột hệ miên cũng lắng vi tình chân ai.
phần tái bỏ ban đăng thả lên viên chân vì chỉ lục thế vì mình men chỉ dương thế men chỉ khôn dương nè bạch na nè trơ ca nè trong bàn thế vì chỉ lục thế thế nên vì mình ai cướp thành quả chặt bàn thế trở bàn đại chỉ bạch chạy buôn là bỏ prapra còn nhang chỉ vật chân tri ở cửa bạch tế cửa prapra tới sầm thề rẻ vây tiền tiền còn là prapra chỉ chỉ nuôi thua á ở trong bàn nhà tại mình vùng về mình lựa chọn chuẩn bị nơi lơ là bỏ tiền lại tiền tiền cứ bị chà rắn khơi tô lộ khẽ nâng ảnh tỏ tới nằm đứng bà cậu sử dịch nông vẹn đại bàn sầm này máu đo cần máy đại bệnh niên bạc phía và tây nâng rừng rung mên tên đăng thà niên bạc phía và tây nâng rừng rung mà vì ấy thế nè rốt sầu vắng nâng vặn nặng sầu vắng nâng bùa sầm bò luôn ai nâng ai sầu vắng nâng cả lấy nâng ai bài ca tư chữ ca rốt châu và ba cậu sử riêng tư chìa miên ca mắt tay đưa chê đây và ba cậu sử riêng đây chỉ xa mây giờ ni hiền ta tất cả những cái những bước sau vân năng rụp tha pha mây nâng rụp ở cọ nó mình xong nâng luôn ai nhé à, tự dục miên diệt thì này thôi của quân đó chơi chuyện đàm tập rụp á mà chơi đi chơi nào nâng rụp ấy chấm nó chấm khăn khăn này thua nó người dân vừa thở màu tí sau vân năng rụp cái này vằn nặng mẹ tô cái sau vân năng vừa sầm bờ năng ấy là từ bia bằng bồ đề phật nâng niệm từ đây cả tục sọc sai nâng còn dễ một tí rướng từ đấy sờ lạnh từ đấy sờ lạnh nhưng bây giờ hết năm mới cả tục dần bồ đề bằng bồ đề phật để co sang ba rồi mây mà sinh thực mà hơi nó nói thế nào co sang mà sinh thực hơi bờ thấp chia sang khay rắp chỉ cặp nâng vừa cướp trái buôn là sang khay mà sai cặp nâng cướp trái bàn tay cao đây là đây giống như na mui mình toàn cao nó nâng chắc mới đâu ở đằng óc lục thế nó ở đằng óc đây sờ lạnh cho chuyện tiện đằng văn nạ ru nó nằm ở cao đây tục lục ba màu cùng ra kê màu ruộng đây tục lục ba óc cùng bờ khai nó màu pi từ đây sờ lạnh và công tự nhiên từ đây sờ lạnh nên tập hè và tây sờ lạnh ru nắng nơi sau đi đây không được cua cọ xa và tây nắng say say mà tình thật tiệt nó có mình bán chỉ nên từ đây tục lục bạn chẳng đại tại nick còn mau biết đây sẽ là nên bảo kia là tệ rằng ép giao chẳng thế là ép giao chẳng tệ rồi nếu về riêng ép giao thế thì đây sẽ là những cái ác nhân tại chỉ xảy thế phần tái là lấy bao sẽ là chân màu hơi ông bà thì say đó lọc miên màu lọc chiết giờ này nằm màu hơi từ bình niên bảo kia là tệ nếu ba mau chỉ bình niên từng tỷ là dân so chiết đó bạn dân đồng thọ rồi nếu miên kịch nhà rồi mình tập cho mà riêng Phật Tham ái ban đời xa nung đặt thì không tập đo Phật Tham ái ban nên thế tạm biệt nốt để mong ơi tổ ông nức hơi Phật Tham đầm bay ái ban bòn thay ai nhớ na không riêng để tập đào nung bị phải chơi cặp bút nữa cùng cha nhận ông cha má ấy đòi được cái Phật Tham mình ơi chua thấy tập chập dồn nung để tập đào ban mà hơi nó tập đặt vinh nó riêng nó cứ mau thì ốp đi say nó về tới để ban chuột chẳng rồi thọt chuột du quay nhà mày riêng nó cứ thật sắp tới của bữa tới tam bảy chạy chẳng ọc nè chẳng tập bay thổi ban chuột nên bắn té cam nó về chơi từ cam là cồn đó đây này về miền ca của bữa chia cam tiền tiền để bên em bà phê và tây công bạch na thả công ao ban chuột nên bà rọt ní chỉ pha mấy á nó vừa trơn trâu chỉ miên phòn chẳng nè bè bầm bồ đề sát nó lục bạc na lịa được cái say nuôi nương cái khi gặp bị lâm từ bọc chặt liềm chạm chân mà chụp lục nòng quẹn nương chạm chân mà tình thức liềm rồi thấy từ đây tập vô mà đặt đây tập rồi thấy bọc bò rồi ấy đây từ ao kê chấm từ mơ kê nữa chẳng tới kê mặt tê bia ban kê đầy áo nó o cho thế ra mọi đây cái nơi nông bắc làm thì đầy áo nó ban khơi như ok ban lư dùng lên kê tôi chia bị rùa bắt rồi hay rồi làm như thế nào thì đầy áo có được bị rùa ban lư dùng lên cái đầy áo chẳng bắn tay ẩm na ăn được phiệp rồi bóc ra rồi đóng bộ thì sạch nó thế nào mình ai tầm bay thả không biết là ai phơi thế nông phê nó nhẹ để ai phơi cứ bạn và anh chui phơ ăn ra cũng không tê lắm đang là gì niềm bậc thề và tây nấy rừng rú ha và mình nói có ăn như tới mà tới vật kềm này nữa này
chấm có bán nị mất chiếc tốt bẩm phân nè cứ thay chiếc tốt rồi bác bác mắt rồi rồi không xa cái lệnh của cô nè nị mất chiếc tốt bẩm phân nè ai từ căn là cô bẩm phân xe tiết của tôi nhìn bẩm phân á bác tầm năng thà bác mắt rồi bán ai nằm xa màu thà lời nế bẩm nhanh bạc phê bạc tê nâng bán ruột cho bác bác cậu sở rệt hơi lời nế dân kia bày tá xong lớp bà riêng bà phê bà tê nâng ai thoái đo bà rìa chi chẳng nông nà cô xên xên khía ắt đâm khía đê bà rìa chi nông nà cô nâng đâm chấm trệt ói rô đâm bây thà bà riêng bà phê bà tê là miền rụp xa nó bị đau nó sẽ mạnh trong bàn đấy bàn tay mình bàn thế kê mình sẽ lành thế kê mình bồn thế là lời lớp ai hết dù á sẽ lành á riêng chôm con tóc ấy hai hôm ấy bố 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 chía và dìm tới tài nhiên bò rò và đại phiếp chía ý xa rì dễ vô rò bố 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 chía nó trời tự nhiên bò rò và hai hôm con tóc ấy tới chân ấy nè cô mùi tiết nâng chân đại nè cô mùi tiết nâng chân đại cực chân bàm phì nè cô màu thằng ọ ấy ọt đăng rương khí nè tế đòn mà chút khí nè chết nâng nè cô xa cô là nè cô nâng xa xong khí nè tớ bố bố khí nè tớ đăng, đăng rương thả ព្រះរាជាមត្តរាជណាលើកព្រះនាងបព្វេវតីនឹងឲ្យស្ដេចដល់ទៅ7នគរព្រោះនាំគ្នាខឹងគ្រប់គ្នាហ្មងស្ដេចនឹងយកស្ដេចនេះអាងមានបត្រី bên là cô bà mình ao thế dân nâng ruộng kia chập băng cho từ khnông nô cô ấy nâng chập vào bát mặt rồi nâng sầm lấp ra nhà xa từ lọp cho trở về bàn chấm bát mặt rồi ở trong đấy còn miền bắc tình chun tu tình chun ấy và em nó so ấy rồi từ chấm có cả tục kềm còn chật mình đang thơm mấy bờ bạch công ty nữa cô lấy niên bạc hiệu và tấy tới mùi chấm thấy con nực hơi thà rương ấy màu một tí niên bạc hiệu và tấy nâng anh để ruột cho bạc hoa mây màu màn trên chấm bờ chấm đầm bây ở xong ta tam tô cùng hô rộp bò niên để ruột cho bạc hoa mây màu ấy ở xong ta tam xùm nôm bô rộp bạc bạc công ty nữa cô dương nâng chí điện niên bạc hiệu và tấy nâng chia cùng phê chùm riêng chẳng có bậc cao hơn thà dân nên chia niên bậc phê và tây chia phạm pi chùm riết đồng bấy bậc quân ai từ sát chân phạm pi nào cô nó lưu tùm năng nâng tập đoàn niên bậc phê và tây từ lứ khuy mà khuy đây sập mà đó khuy nằm bậc ôn phạm pi nẹ nâng mọc chua bậc miệt đà vỏ co bậc miệt đà tụng niệm đà nương có anh đặt côn chân có riệp chom đầm ná đầm bay tập qua prasvami và bản mặt trời nương đầm bay ông bò co prasvichi tự pe tự đo nương prasvichi prakha oai hai bị chật hiệp nó vô bạch hai mà vô bạch hai nó đầm bay chri niệm bảo phê và tây tụng niệm đà tự ông bò co rằng ná có prasvichi bên trùm biển bò co tuần luôn em là em ông mình cha mặc bất trời xong mình cha ấy mình ban tê ấy sấy bờ thì chia thà mình ban tê ở xong mình tô cùng học ở ba niên để rót cho bờ thì chia để chia thông ấy mau chăm tập group mình trộm ở miền Nam bò giang á mình trộm bờ bạn mặt trời đi rót cháo à thà mà dân mình phơi chăm tê dân trong ao kia nó còn một thể sạc đây rịp chom sập cột đầm bay nâng chìa niêng bọc phê và tây nâng miệt đá dùng hưu hưu mà bên dùng thực nề hàm nạt cầu nâng đắng thơm mết bởi lưng nâng đình chẳng màu rịp rọc luôn lồm cồn tây hà thơm mết tê cầm pho lọc bọc cồn trời chân hơi mà đái chui mình ban tê vò có bầy đá có mình ban hơi bờ sân chia bọc bầy đá mình sập lạp côn, ao tới sập chân tê, bậc bệ đa bậc miệt đa, nè là cô nó có tới từ sập vì nè họ đây,
chẳng tới cột nó có ớt sân khâm đáy bởi liên tạp hiệu tây nó ớt lời chữ rớt cho hai có rịp rọc xong về sau nè tự cầm dùng về nhớ nó thà bà sân chỉ nhóm nâng đại miên bùa xong bó sạp chân trời và bày đa chỉ chia bằng tiên chùm rìa chếp nâng bật lạ bật trời ớt hai sân lãnh rụp nó sân lãnh rụp rồi lâu chếp nâng bật lạ chẳng nè rọc cha na hãy bắt đâm nâng bà miệt na thà bờ con sạp tư chân sau khi chuẩn bị dân na để đặt tên bỏ cháu của bên cháu không phải xa xan sau của miệt na của mô vô mau hay đập nơi không phải nâng cầm ơi nơi xa pro con khai sạch tương lai của khám si ngọt hay nó là điệp rọc khai dân hay sau ơi của miệt na nâng đâm nơi ca căn là ca nơi không tiên trở lại để đập con nâng đập ca căn là ca nâng đó đây ca lên và miệt đa nâng ban khơi ca đâu ai nâng khơi đọc bơ xâm bò côn để miền bơ xâm bò đô chịp ca căn là ca đâu để đọc ngay ra nha nhưng mà cái này bán khơi riêng rất đầm bấy ở khơi thà niên bọc bia và tây nâng sở văn nâng rút nâng sở văn lên tên á văn lên tên cứ nâng khơi đôi tầng ngọp hơi nó nâng khơi ngọp hơi nâng ai được miệt đa đâm đâm ca cân là ca nó rụt ca cân là ca nó về miên phu sầm bồ đôi miệt đôi những phu sầm bồ ba niệm chẳng đầm bay ai và miệt đa nâng miệt xê xê tiệt nâng khơi ca nâng hơi nâng khơi phu sầm bồ liền vậy nhé chẳng ai kia nâng khơi nhá khuôn ai nâng cứ thạp ban tiệt rồi sao cho nó rồi phu sầm bồ nâng nói thì cho cái đấy sờ vắng chọc thì đây sẽ vắng miền miền nè nâng bơ sầm bơ nâng rồi chẳng tới sắp bay á bay miền tên rồi hốt đó là thằng ngọt hơi nâng nâng ao chỉ nức hơi tiết nức hơi là bơ sầm bơ niên đố chụp ca cana là ca nâng chẳng nâng cứ lột hệ nâng cái chuyện nào chẳng nói chuyện là lột hệ nâng cầm để rụp mũi nâng khăn mắt trở hơi chất tầm rầm sầm lê lên rồi phật thập bẹ thầm nè rầm tiệt của mũi chợ của mũi chìm nấy chấm này à rầm bồ mùi nó chỉ chấm này hay lột thì nó đôi chỉ là chẳng miên mọt bồ mùi á nói không chỉ biết chơi rồi ngày nữa về lùm bạ nó lột thì nó chẳng lột thì nó về tia na ru na sầm lê na khấn tia ruột tia là o tia ruột tia chăng nói về tục lùm bạ sạt lâu dân lục lục nia nó lùm bạ đôi ta khla tam hà để về miên mọt bồ mùi hay về miên a ha bồ mùi mốc về tia si cục tầm mốc ọt nà mũi cầm bàn nói lùm bà một ngày lên là ham lấy xa để khà tâm hà nên bà không tự nhiên từ đây bật má dân khục này cứ chọc chọc bật bật chân rương nữa thế nè chọc ở lấy đứng cơ bàn này ai tại ọt tâm hà phúc cứ chọc à rương xây xây để bồ mô mau mà rôi một con mà rương mà liền mà xa anh khoa lên cứ đặt bật ọt là linh ọt miên xây xoa lấy mạng mùi thế ọt tại ọt lô phép bất cứ thả ọt lên thì đây còn gọi trong rương ấy có ọt chọc tăng nhà để trời còn gọi cứ ọt lên ọt miên đời xa tại lô phép nâng ấy bán về miên rương bên ngay cực cu rồi hốt đó tôi chết lúc em mấy tiếng nâng đời xa tại lô phép nâng nó từ rịp rộng chân sập rục tới miệt nà mà đòn miệt nà nó rịp rộng mà đòn thả cô nói cô miệt nà nâng đăng chìa chui cô nhà mấy tế bà sân chia bà bà cậu sử dụng nơi tì ni hơi bà cậu sử dụng nâng mình bàn bằng đau ai trẻ riêng chia thêm cổng bì nè cô nâng mau cổ mạng mơ nghe điệt biên nè cô mặt tử riêng chân thế tân chìa nâng khơi nâng bà cậu sử dụng á sân bà cậu sử dụng nâng nâng á từ mạch á bạch nà phê nè cô nâng rịp rập chân tớ liên quả phê và tây nâng tăng bì đăng thà bà cậu sử dụng chỗ mọc nông nè cô mặt tử riêng nâng ấp chạy pháp là na thế nó ở chạy pháp thế hơi tổng miên sầm lót miên cô ấm thế nó thật cầm ao pháp là na tổng o cầm ao pháp đo niệm phổn cầm ao pháp cầm miệt đa cầm bệnh đa là na không được cô nâng cầm ao pháp thật quật nâng chỉ có ba cõi sự diệt để pháp tới một tề miệt đa bệnh đa mình sắp chết thế ở ba cõi sự diệt những nằm vô từ bây giờ mình rung ao là na đằng thế đo từ bề nâng sự đầy sập chịt mặt đời chẳng thấy thấy nó có bán ra tu của miệt đa thà của miệt đa nực hơi đo ẩm nai cùng lăng y sa ri diệt vô rồi bác cọ sa ri
bỏ bật tổ miệt đá bỏ bát cậu sở rệt nó nơi khăn nông nè mặt tờ rệt nơi khăn nông phá cua là nơi cua nơi khăn nông mặt tờ rốt ní anh hãy bỏ bát cậu sở rệt nâng anh đai chỉ nè đâm bài chỉ nè rịp chôm à hà rõ ngay miệt đá lương chống ọt chưa tê ọt chưa con tê về con đi vào cho tới ở chưa nó khơi nhà con nó phê lại sập tới về vơ rồi về vơ về rồi thà phê lại sập nữa nè vơ về thà ba cọ sợi dây ấy mà nữ đầm sò ấy không mặt tờ rập không xa quân là cô ấy nè có đây phần tô con là con ai nâng bùng về hơi cuộn hơi lọt sợi tệ hơi đời sao phê lại sập bàn cho thà ba cọ sợi dây nhưng mà nữ tôi chỉ đẹp bùm ra đầm sò thừa hàng bình yên bạc phía ở đây nâng thả bỏ bất vùng miệt đa con mình bàn vùng về lịch mà đầy tê chắc ốc đây vùng miệt đa từ mặt vùng ủi chân ở lũ ánh cư của bác cậu sở rìa bác cậu sở rìa cũng đã ao ăn cực khi liền chân nằm thường mình đăng ấy đấy nè nà sẽ ấy tên đợt bê nâng vùng miệt đa nâng đăng thẳng bác cậu sở rìa mà nâng nâng có đây tầm tô con á thà niệm ai nhưng ao bề rìa chia chỉ thông nâng một phơi chỉ nhom bùm ra ấy sập rục bề niệm bạc phê và tây nâng có xoay cả bao bết bờ miệt đa côn mình ban ao của bát cọ sợi đây nâng một phơi chỉ nhom bùm ra thế của bát cọ sợi đây nơi được của bát cọ sợi đây chân ta xoay to bị bọc tới bờ miệt đa tu vân từ bề xà mây gặp tu bề xà mây thọ bát cọ sợi đây nơi non là cô giờ niệm ai hay cùng cùng tại riêng trong đam sò hay ban đam sò mà hay rồi ngày giờ ban bò thì khô à ha bài tập ấy nên bài sa sna bài của bạn có sự riêng như này bạn mặt tự nhiên tụt vững nào chỉ mùi nồng thể gì nó su của niên tập hiệp vật tây bình chuyện tới niên tập hiệp vật tây bạc hà bất bạc có chỉ của bạn có sự riêng ha có lại ban khơi như thế đại ban khơi côn và xa nắng tê lời côn ao nó còn đại khơi bát cọ sợi dây chứ nó rụp ở mấy một ở mấy mọi ở mấy từ khơi nhảy nó còn đang thở bát cọ sợi dây men đừng men chẳng men là nam men là su niêm côn su thì chuyện niêm côn nên niêm côn mới bị rót tăng bị đau mà hột mà nên chấm cỏ non kia tay thì nhiệt sao mấy nó ngắt niêm bọc phèo tay ở tay và mặt rìa hay nên thì nhiệt nó hay tay từ tới bảy bà ông bồ đề sát nâng cọ ban phơi bà đệ san tha kết cạo đặt tu bảy chia cọ ban sông tố lục chỉnh quang sông tố tru bà cọ dễ chia sạch thông á chứ nè sạch thông nâng cọ sao ở tây mà chân mà té ấy bà bạn mà trì những người ta chỉ sạch chìm nâu thế lục chỉnh quang sông của ma tố đã mình đăng ta mình đăng tháp bà ông ban mật phơi à ha rồi ngày ở chung bà ông sông mật tố vậy này nô bây giờ ông tôi đi sắp nâng mình ác tầm bây tha ấy chỉ biết từng đây từ cuộc bọc bao rư biết từng đây từng lọc từng hai rư thả vô tô vô bì ấy tê rồi luôn luôn chất các bạn anh chẳng to từ tiền ban bây giờ ông tôi đi sắp nâng vô bà tê tục đã chỉ mùi nâng bây giờ bạc tỷ nâng ác tầm hai xây nâng dân bị dây chia phía xa dân xâm mạnh tế thả à bề phía chia nắng chia bảy đa bề miệt đa khmê chẳng á vừa chặt tục đặt vừa bật tay luồng lôm chẳng phơ ơi các bạn mặt tờ rìa hay nằm hai tay nắng có trời to lần bây nha trời to lần bây nha xong ơi bạn mặt tờ rìa nâng ấy chui vô cả sao khạp tu đo rương bề phía chia bằng pi nở cô nâng thọc rộp chân tay bề rộng bột sạc nâng có luồng lôm bà tê bà rìa chia mình ơi trùi bà rôm rừng ấy chẳng ọ đó chân sọc rụp hơi bà rìa chia nâng ạc mà hai xây nâng còn tự lọc tự vĩnh có bán tự bạp cồn bà ạc nhà thả bờn bờ niềm ấy mình tự xông khả mà tốt bà bạc cọc sở rê tế công sân khâm thả niềm ấy bán luôn cuộc bị ngay đi ở sọc bạp cồn nâng cồn nó thấy nằm phổn có bì nẹ màu chìa mùi này bộ bảo vệ mau chỉ mùi phong máu, bề rồng bồ đề sát đâm thả, bề niệm bạc phê và tây ní miền niệm chà na sự văn nâng văn nạ rù, cả đại và miệt đa và bảy đa đại diện và lập tứ đâm thả nâng ao bề niệm bạc phê và tây máu, ông đón tự chặt chung bình nâng
chọn ở thọc ở bụng phách và phân liền thì bình chọn sợi phách sẽ tập thọc ấy và ông tây nơi cả ta liền chăn liền chán và tao đã tiệt liền bạc phía và tây nâng tập đó nâng lùi thọc tới lùi thọc tới ở bụng phách hồi thọc chỗ tập đó chết nâng có ba xôn khả mát tốt cái này nâng bậc miền bậc kia tha mũi để tuyết sầm ma sầm put rồi mà kêu này giờ nghĩ là bảo ông trung ta sầm đại như riêng cọc sợi chia đỏ nó bảo ông trung ta sầm đại bậc kia tha đại chia bậc put thì đại ca là bậc rốt riêng lần anh đòi sẽ cái đại tha nông cạn nó bậc niên bạc phê và tây để miền bờ sầm ô sa đôi chia tê cả nhá nông cạn nó có ba chỗ từ xôn khả mát tốt nâng bậc ban cọc sợi đòi ao nửa sẽ là xa chặt ao bờ ba cọc sợi trong ca nổ ảnh nên cứ chỉ pi bờ bột thể đại ca tầm đại đến chuyện nông đường nông hàng chẳng ấy cọ bán sôm khả mà tô là o coi đầy đầy nên đầy thua đấy đầy thọc tiền là o nên để sơn lan vừa sầm bò nó cho nó đọc phi khai sấp và lại gặp lại đây ấy bàn cô đi bờ thả lời đi miền để bờ ông tê ba mình và ông đập bay nâng chui vô xa tê chỉ biết ôn nằm trên sập hai ấy điệp rập chán á từ thà miền để bảo ông tê chỉ đi phân xuống bảo ông chui vô xa ấy giang na điệp rập chán nhưng mình chăm mấy sàn tê thấy đem rong bồi đi sát có chán na thả bờ dương miền ca ruột còn rơi phơi chìa mình vô chặt tục đại tê nên bảo thiên vật tây nâng trời bài trung sạp ai trời hì tới khơi chẳng áp rộp nên bảo thiên vật tây cũng phung tệ tọc sạp nâng đầy sạp nâng á có ba luôn lâu bảo thiên vật tây bảo thiên vật ôn ấy dàng lý dàng nốt đại miên bùa sầm bò sạp miên chừng kết riêu nếch là o bùa sầm bò đôi tếp ở xo ta mình ơi bảo thiên bòn chọc chặt tục đại ấy dàng na dàng đấy ta sẽ ra sạp rộp rừng á chẳng chẳng tự nhiên bạc kia là tây trây ọ ọ có nằm phôn phôn tự lập màu lính mà có sở rệt nâng chọc liền chàn liền chân năng này liền rủi hấy có liền tới nửa sau của mang chọc liền này rịp chọn xung áp luôn bán cho được nóng bếp và đông rệt cho vẹn dốt nơi cường và đạp rệt nâng rốt trông chìa bếp rệt chìa lăng เปียเปียเปียเจสดัจจังเตนะตรงនៅគ្រឿងសម្រាប់ស្ដាច់នឹងសពគ្រប់ហើយសំដំរីពីប្របាទមត្តរាជមកឡើងគង់លើដំរីហើយឲ្យព្រះនាងបព្វាវតីនឹងទ្រង់គ្រឿងសម្រាប់ហើយឡើងលើដំរីទីក្រោយព្រះអង្គទៀតហើយមានកងតបសពគ្រប់មានដំរីមានសេះថ្មើរជើងអីសពគ្រប់ទៅចេញពីនគរ มัตตเรียกยังไงจังปีสากลโกទៅตามคลองเคลียร์ธมนั่นเองទៅទៅประชุมมุกนั่งสมัครเตียงของปีนครแล้วก็ใส่ลางทาตาดาดาได้จ้องมกตันดาวตะเนียงปะเพียวเต็มที่ยืนเนี่ยใส่นั่นเลยนะครับมันก็ไล่นั่งอัฐกถาปรับทาขัตติยะเมียนเนี่ยขัตติยะเมียนเนี่ยนั่นคือเจียเมียนเนี่ยระบบเรียกเจียน้องกาวได้บ้าน เคยในวันนารูปประบอบประเดียงปะเพียวเตยเดียนเปื้อนสมบัติอ๋อหนึ่งรูปเรียงสะอาดนำไปนั้นให้บานประเดียงปะเพียวเตยเตยลดกราบเอาประบาดส่งตัวนั้นขัดเยี่ยมเมียเนี่ยนั้นก็การได้ยังนะเมียเนี่ยระบอบประเดียงเชียนั้นลดกองตับเตยสมรสได้ได้ไอ้สมัยนู้นก็เลยลือทำสมเลงเนี่ยบอกบาดเกาะเสียจากประเดียงปะเพียวเตยด้วยนะเนี่ยนำมาจอมทำได้ประเดียงปะเพียวเตยปีเยิ้งเยิ้งเชียประบาดเกาะเสียมาไอ้มาโยต้น ស្រែកចឹងច្រើនណាស់ស្រែកនឹងព្រះរាជាទាំងពំពីនគរនឹងបានលឺច្បាស់ថាបាទកុសលរាជមែនពូកងតបភីពូកងតបនឹងភីរត់រត់ព្រះរាជានឹងក៏រត់ទាំងពំពីនគរនឹងហើយរត់មានរួចណាភីព្រោះវាអត់បានចាប់ផ្លឹកថាបាទកុសលរាជមកបាទកុសលរាជជាស្ដេចធំណាហើយស្ដេចទាំងពំពីនគរនឹងក៏ជាចំណោះដែរ มันต้องระบาดเกาะเสรีไอ้เมาตัวลือถ้าเป็นเนียงปะเพียวเตยนั่งรถเช้ากับบาดเกาะเสรีเมาจังเดต้าแล้วสำหรับตัวบาดเกาะเสรีเมาท่านน่ะน้ำเลยจังบานเป็นเนียงปะเพียวเตยไปยืนจังตึงดำไอ้จังตึ้งปุ๊บเฮรถเมียนรู้ยังนะผู้กองตบในขนมสากลในโกนั่งดังจับบานนอนดังอ๋อ
chập đặt tiền công ty là cô mỏ chập tròn thì đó chập tròn quạt bay từ cầu mỏ được o thầy phụ con tập ở nào rốt của rốt vui o tới nơi sau để đặt những chập ban đừng o vô màu để rồng quạt sắt non vô đặt tiền công ty nướng chồ nông sa cô là được cô nướng vái đó có bày đà khmê nhau thật tỏ ông đầm bày thà nâng dục sạch nâng thôi dàng ná cứ nhầm bỏ ông bỏ cua khoai ai à, chẳng tới có bỏ bát mặt trời nâng thà xôm bỏ ông trông chập cháy lợi khuôn ai chóc vì bỏ sạch chân bỏ phí ní đầm chông mà tình đơn bỏ niêm bỏ phía và tây bỏ ông xôm ôi bỏ ông nâng chập cháy tư chông xâm lập chông thôi dàng ná chẳng bỏ sạch chân bỏ phí nâng cua nâng ព្រះបរមពុរិស័ទនឹងព្រះអង្គក៏ពិចារណាឃើញថាសម្រាប់អីវាឯងឯងទេឯងឯងទេប្រការដែលចង់បានព្រះនាមបព្វាវតីនឹងក៏វាមិនខុសពីយើងដែរយើងវាស្រឡាញ់ចង់បានដែរចង់គេក៏ស្រឡាញ់យើងក៏ស្រឡាញ់បើអញ្ចឹងនៅសល់នាមប្អូន 7 ឥឡូវព្រះរាជាទាំង 7នគរនឹងដែលត្រូវចង់បានជាអគ្គមហេសីអីអញ្ចឹងក៏សុំ8ដានឹងលើកនាងប្អូន 7 ហើយមួយម្នាក់ទៅដែរអង្គការនោះសកតទេវរាជនឹងតាមពីនិតហេតុការនឹងសព្រប់ទាំងអស់ឃើញដល់អំណាចអាចធានក្លាហានរបស់ព្រះបាទកុសរិយអញ្ចឹងក៏បានយកកែវមណីកែវមណីមួយយ៉ាងធំកែវមណីហ្នឹងយកមកវាយដល់ព្រះបាទកុសរិយដែលជាព្រះបរមពុរិស័ទកែវមណីទេណាកែវមណីហ្នឹងធំណាស់មានឈ្មោះផងកែវមណីហ្នឹងបាទដូចភ្លេចហើយ រត់នឹងតាន់ឃើញមានឈ្មោះកែមនីនឹងធម្មយកមកថ្វាយដល់ព្រះបាទកុសរិយច្បាស់កុសរិយនឹងគ្រាន់តែបានទទួលលពីប្រអិនដែលបាននិមិត្តជាមនុស្សនាំយកមកថ្វាយប៉ុណ្ណឹងទទួលយកទៅគ្រាន់តែទៅដល់ប្រកាយរបស់ព្រះអង្គប៉ុណ្ណឹងស្រាប់តែគួរសម្បល់នឹងទៅជាស្អាតទេណាអាចទៅស្អាតដោយអំណាចអានុភាពនៃកែវមនីនឹងអាចទៅរួចទៅក៏បាន นำព្រះនាងបព្វេវតីនឹងមកកុសាវតីវិញថាពីព្រះអង្គគេនឹងមិនខុសគ្នាទេរឿងពួរសម្បល់ស្អាតនឹងបាត់ខ្មៅបាត់អីអស់ទៅព្រះនាងបព្វេវតីដែលថាស្អាតលើសជាងស្រីផ្សេងៗទៀតនឹងក៏មិនលើសព្រះបាទកុសរិយនឹងដែរបាទកុសរិយនឹងក៏មិនចាញ់ព្រះនាងបព្វេវតីថាដូចគ្នាក៏បានគ្រប់គ្រងសោយរាជនៅក្នុងនគរកុសាវតីនឹងអស់ហើយបច្ចុប្បន្នរៀងៗខ្លួនតែ ចឹងណាចឹងណាហើយបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រជុំជាដកដោយតែបានរៀបរាប់មកហើយជាយានបតីជាប្អូននឹងបានមកជាព្រះអនន្តហើយព្រះនាងបព្វាវតីគឺព្រះនាងពេញពីនឹងឯងចឹងណាព្រះបាទកុសរិយគឺព្រះបរមពុរិស័ទហើយកែវមណីនឹងនៅតាមពីប្រវត្តិកុសរិយនឹងមកនៅរហូតដល់ព្រះបាទបសេនតិកោសល ដែលព្រះអង្គព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបានត្រាស់ជាពុទ្ធហើយនឹងកែវមណីនឹងនៅក្នុងឋានមនុស្សនឹងនៅមកជាសម្បត្តិរបស់ព្រះបាទបសេនតិកោសលប៉ុន្តែឥឡូវនឹងនៅឯណាទេឥឡូវនឹងក្នុងប្រមាណជាង 2000 ឆ្នាំមកហ្នឹងនៅកែវមណីនឹងសល់សំណល់ពីព្រះបាទកុសរិយមកធ្លាក់មកកណ្ដាប់ដៃព្រះបាទបសេនតិកោសលនឹងមានសម្ដែងប្រាប់នៅក្នុងព្រះធម្មបទចឹងជាប់ទេចឹងណាព្រះបាទកុសរិយនឹងជាប់ប៉ុណ្្នឹងទៅ